Dolly en Reintje. Hey. Hallo. Hey. Well, I think Dolly gets enough molke, milk, but maybe she can have a little bit more. So maybe I'm going to feed her extra, but if it's not necessary, you can do it on your own. Okay. I hesitate. But I don't know yet. Good morning. Hey, Tyrine en Reisje. Yfke, hey. En Belle. En Blomke. En Boukje. Hi, ladies. Spidey en Peach. En Glendy. Hi. We have to wait for a moment. Yes, finish? Dolly? Heel even, ja? Ja, nou ken ik. Even wachten. Ja, even jij. En de Kom kind. Hier. Blomke. Boukje. Belle. En Yfke. Nou, ik is even wennen. Hello? Boukje? Kom. Oh. And another try. Kom maar. Hey Peach. Oars moat je my even foar Spidey útrinne. Goed zo, Piet. Hey, Spidey. Kom maar, Glendy. Dit hebben mooi dingen, dames. Zeker. Perfect. Ja. Hoppatee. Kiki. Silke. Yvonne. Rijntje en... Dolly. Rijntje en Dolly. About 1 hour later, where are the ponies? They are just here. Okay. Hey, Glendy. Peach en Spidey. Elvis en Sally. Rijntje en Dolly. I'm curious if Reintje is moving better now she's less heavier. Can you trot, maybe? Dus stappen. Draf. Oh, be careful. Draf. Well, I think it's a bit better. But not perfect yet. Well, I bring in Sally and Elvis. And then you can go back in.